Falanges de Maria Padilha, Arte 2. Maria Padilha Menina. Maria Padilha, Rainha do Cabaré. Maria Padilha das Sete Figueiras. Maria Padilha das Rosas. Maria Padilha da Lira. Maria Padilha do Cruzeiro. Maria Padilha da Porteira. Maria Padilha do Inferno. Maria Padilha da Praia. Maria Padilha da Figueira. Maria Padilha do Cruzeiro das Almas. Maria Padilha dos Sete Cruzeiros. Maria Padilha das Sete Rosas Vermelhas. Maria Padilha, Rainha do Inferno. Maria Padilha da Navalha.